Ou te faatalofa atu foi i le tatou atunuu Samoa i lenei taeao fou i le alofa o le Atua. Ia, o le tatou polokalame lenei, ia, o lo o tuusao atu i le nuu malulu lenei o Christchurch. E le foi ua e silasila mai i lenei taeao, ia, o lo o ofu atu le ofu lenei, te i o faapea o le vevela o Samoa, a le ofu mai le ofu o Christchurch i Niu Sila, le South Island, ia, lea e i ai le taeao malulu lenei. O le sama ae ua malulu mai lava le taeao. A o le upu lenei mo oe, o le upu e faapea, ia e manatua lau faifeau po o le auauna a le Atua. Ou te manatu sa i ai le isi mataupu sa fai talu ai nei foi, a lea lava e fai ma faitau Tusi Paia e aumai lava e le Atua mataupu nei faatatau i le va o oe ma lau faifeau. I le Eperu 13 o lona fuaiupu e 7 e faapea, Ia outou manatua o outou taitai, o e folafola atu le afioga a le Atua ia te outou. E ke iloa e moomia e lau faifeau le fesoasoani. E moomia e le faifeau lau support e le gata i le tino o le galuega, ae faapena foi i le itu faaleagaga o le faifeau. E tele nisi e manatu o le faifeau na ke le moomia le fesoasoani. Aua foi o le manatu uma lava o tagata o le faifeau e tele lona faatuatua. O le faifeau e tele mea na te iloa i le Afioga Paia a le Atua. O le faifeau e malamalama i faafitauli ma faigata o le olaga. Ae galo ia te i tatou, o le faifeau e pei lava o oe. O le faifeau e le o se agelu le faifeau, o le tagata le faifeau, e vaivai le faifeau, e le lavā le faifeau, e moomia e le faifeau lau fesoasoani. Lua, o nisi foi tagata, e manatu i latou, o mea nei o faifeau, e leai ni a latou feau e faia. Ia, pe na o le evaeva lava. O isi la tagata, ua feika i faifeau. Sa ou faalogo talu ai nei foi tagata faapea, e ika i le faifeau, ona o le faifeau, e leai sana mea e faia, na o le tafao ma faaaoga tupe a le tagata. Mafaufauga na o isi tagata. O le faifeau, ia, e leai sana galuega o faia, na o le eva i le laufaumalu. Sa i ai le isi au uo fai pisinisi i Savaii, e masani ona ma eva i taeao e fai lana konekarate tele lava. Ia e masani lava ona ma tafafao i isi taeao Aso Gafua e sau ma inu ai lea o se iputi i lona ofisa ae le i alu e amata galuega o lana. E masani lava ona fai mai lana tala ia te au, ia pei ta te aka ae ta te faalogo atu lava pe e matuitui le upu a le alii. Fai mai la le alii, a ou sau nei i le taeao fai mai, ia, susu mai lau susuga le alii Aiafu e fai se iputi. Ia, o le alii Aiafu. Ia, ou sau lea faapea, fai atu, e mea fai mai o au ou te Aiafu mai. Ia ma ku fea outou o lau susuga e tasi lava lauga i le Aso Sa, nofonofo lava tasi lava lauga i le Aso Sa, maua le $1000. Ia, a, ia pe $1000+. Ia faapea, ia nofonofo la, ae lou mafaufau faapea, e le o iloa e si au uo lea, o le galuega faafaifeau, e le o se galuega faigofie. Mea lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, ia outou manatua o outou taitai o e folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou. Manatua ai lea, ae le faigofie le latou galuega. O le ao ma le po e mafaufau ai i latou i le galuega a le Atua. Manatua foi Paulo, lea na i ai lana tala, fai mai, a o le mea sili na popole ai au, o le galuega a le Atua, po o le Ekalesia a le Atua. O le tele o lau Ekalesia ma le aofaiga o tagata, o le aofaiga foi lena o mamoe e te amoina. Manatua le faifeau o le leoleo mamoe, o lana mea e fai, e leoleo mamoe. Ia, a faapea la e toatele foi lau Ekalesia, o le tele foi lena o tagata e te mafaufau i ai, e te tatalo mo latou, e te popole mo latou olaga, pe a e faalogo atu i se mea ua tupu i se isi, e te popole ma e atuatuvale. So, o le mea la lea, e moomia ai lou tatalo mo lau faifeau, ma e support ina lau faifeau ma lona aiga i le galuega ua valaau ai. Sa i ai le tusi na ou faitau talu ai nei lava, na maligi ai lava ou loimata, o le teintiti, o le afafine o le faifeau, ae sa tago, tusi faa-Peretania, ua tusi le tusi o lana tusi i luga o le Facebook. Sa faamatala ai la lona tamā le faifeau, fai mai, tele o taimi na ke manatua pea lona tamā a o faifeau i latou i le isi ekalesia tele lava, e faalogo lava ma vaai i lona tamā e tatalo lava mo lana ekalesia ma igoa o tagata o aiga o le ekalesia. Ae o le faanoanoaga e fai mai le tala a Teintiti, ae o le tele o taimi e le galo ia te au, a o ou laitiiti, o le tele o taimi ou te tafao ai i le fale o au uo o le ekalesia, aiga o le ekalesia, a o ou laitiiti lava, ou te faalogo lava, sole, o le fai lava e tagata tala o lou tamā, muimui lou tamā. Ae le taitai na ou faalogo i lou tamā, o muimui e lou tamā se tasi o le ekalesia. Pau lava le mea ou te faalogo i lou tamā, o le tatalo, tatalo ma faamanuia i tagata o le ekalesia. So ina ua ou faitau le mea lena, ua se ko faanoanoa faapea, talofa e se kikiki. Ae o le lui foi lea le mo oe. Afai o oe o e lotu i se ekalesia, e te le o tatalo mo lau faifeau, ae na o lou faia o le tala o le faifeau, o le upu lenei mo oe. Fai mai le fautuaga a le Tusi Paia, Ia outou manatua o outou taitai, o e o lo o folafola atu le Afioga le Atua ia te outou. Ia outou fafaga ia te ia, tatalo mo ia, support ia te ia, auā o ia e le o mapu lona tatalo mo outou. Ia faamanuia le Atua le tatou atunuu. Samoa, tatalo mo lau faifeau. So o se lotu e lotu kerisiano e lotu ai, ia e manatua auauna a le Atua i lau tatalo. Iesu faamanuia si o matou atunuu, aemaise o au auauna o lo o galulue i so o se fatafaitaulaga, faamanuia ia te i latou ona o lou suafa Iesu. Amene.